Hari ini aku lagi ada di slime lab. Pas pertama masuk, aku disuruh pilih slime-nya. Aku memilih warna dan aromanya. Aku pilih wangi ocean. Kalau Zura memilih wanginya yang rasa strawberry. Aku disuruh pilih glitter. Aku pilih glitter yang warna ungu loh. Zura milih yang silver. Aku lagi milih manik-manik loh. Aku membuat slime, aku membahagia dan senang loh. Aku lagi mengaduk. Aku warnanya yang ini loh, aku warna biru. Itu bagus banget warna biru, kayak seperti laut. Azura memilih warna kuning, ada baba juga. Terus sama si Azura glitternya ditumpahin. Terus Azura juga main sama Mami. Terus aku membuat bubble. Aku bisa membuat bubble. Aku belajar membuat bubble, akhirnya bisa. Itu lagi nyusun loh gancinya yang gemes-gemes. Si Zura juga lagi nyusun mernak-merniknya loh dia. Gitu ya. Abis itu aku tutup, abis itu udah bye-bye. Abis aku tutup.